Qab nyob zoo hnub tshiab nrog rau cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus huv tib si nawb. Hnub no ces nws tsis yog ib hnub zoo li. Ntawm peb no ces lub ntuj los los nag rau muaj ib ob hnub no lawm yom. Yog li ko ces kuv tus txiv tsev wb los nws tsis pom qab mus ua hauj lwm dab tsi li thiab na, wb nyob hauv tsev xwb. Hais tias yuav tuaj mus ua hauj lwm no los ntuj los los nag thiab cua tuaj nplawm ntws xwb no no li. Ces kuv tus txiv tsev wb txawm tuaj mus saib saib wb niag quav vaj quav tsev ntawm no seb nws ho yuav tiav li cas lawm yom. Ntawm no na, wb twb ua tiav zoo li no lawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog ib tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Wb twb vov yuav tiav lawm ces vov tiav thiab twb xa yuav tiav lawm na. Ces kuv tus txiv tsev ib leeg ua xwb ces wb ua qeeb qeeb kawg li. Yog li ntawd ces wb ua tsis paub tiav li os. No na, los los nag. Lawv cov lawv ua tau teb pob kws teb qos ntoo ces lawv twb yuav mus pib cog lawm. Kuv tus txiv tsev wb ces tuaj muab lub niag tsev no npaj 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 xwb es yeej tseem ua tsis tau tiav li na. Tseem tshuav yuav rov qab xa ib qho ntawm no kom mus nto rau saum puag saum tus yees no thiab. Qhov no ces tseem tshuav cov hauv no thiab na. Cov hauv no ces yuav muab xa ib yam qhov nram no tuaj tab sis hnub no ntuj los los nag ces cov niag no nkaus nkaus, qhov hauv no na yom, ces nws nkaus nkaus ces wb tsis pom qab ua li lawm na. Tsis pom qab ua li lawm ces ntshe yuav ib chim thiab puas tu nag rau thiaj li yuav paub ua. Ob peb hnub no ces wb tsis tawm tuaj hauv YouTube no lawm, nco nco nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus tshaj plaws li yom. Ib qho ntxiv los cov phooj ywg txhawb txhawb nqa wb lawm los wb yeej tseem pom nej tshaj plaws li na. Tab sis yog vim tias wb tuaj ua lub tsev no ces ua ib hnub sab sab mus txog ces pw ces tsis khoom sau ntawv comment tuaj rau nej li lawm. Tab sis qhov tiag ces yeej tseem saib saib nej cov video tshaj plaws li na. Nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus es nej twb ho txhawb nqa wb lawm no los ho txhob muab wb tso pov tseg thiab. Wb los yeej tseem tsis tau tso nej pov tseg li tab sis vim yog wb tseem maj maj wb lub luag hauj lwm tshaj plaws li ces wb tsis tau los khoom los comment rau nej xwb. Es nco nco nej tshaj plaws yeej tseem niaj hmo tawm tuaj mus saib nej na. Los nag ces kev nkaus nkaus heev li. Los nag me ntsuj xuav mas kho kho siab li. Tsis paub tias kuv tus txiv tsev puas txawj kho siab na. Zaum ib pob thooj ntawm no mas ntshe yuav kho siab heev thiab lauj. Sim mus nrog nws tham seb nws puas kho siab. Me koj txiv, tig los pem no. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntuj los los nag ces wb tsis pom qab xov wb lub tsev li, yuav tos kom nag tu thiab tso. Ib qho ces lub caij no caij khwv lawm ces yus ua tsis tau yus lub tsev rau yus nyob ces tsis pom qab mus tos ob tug me nyuam thiab. Ob tug no ces tsis khoom mus ua liaj ua teb li mas tseem kho siab ho nyuaj siab kawg nkaus li na. Xyov tias xyoo no yus yuav noj dab tsi tsis paub li na. Uas tsev los ua tsis tau tiav, me nyuam los me nyuam nyob ib cag thiab. Liaj teb los tsis khoom mus ua thiab mas ntuj los nag thiab mas tsis muaj caij nyoog rau yus li mas yog ib qho uas nyuaj siab rau ntawm yus tus kheej. Xyov tias yus yuav noj dab tsi nyob rau xyoo no na. Kuv tus txiv tsev ces tsis hais tau tu siab tshaj plaws li na. Tsev los tsev tsis tiav ces tsis pom qab coj me nyuam tuaj mus nyob tim no kawm ntawv thiab, yog li ntawd ces Wb kuj nyuaj siab tshaj plaws li. Qhov ib qho ntxiv los nyiaj twb tag lawm thiab tsis paub hais tias xyov puas ua tau tsev nyob lawm na. Ntshe lam muab pib pib tsuas yog txij li qhov no lawm xwb ces wb yuav coj mus kom qaib thiab npua txhob los hauv tsev xwb ces ntshe lam nyob li no xwb lauj. No ces thaum wb tuaj ces twb muab yees yees rau nej saib, yog lawv cov liaj nram no ces nws tseem pom pom av xwb tab sis yog no ces ntsuab swb xiab lawm. Ntsuab swb xiab lawm, toj roob hauv pes ces niam pos huab niab niab nag los me xwb xuav, kho kho siab li. Xav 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 seev lub niag suab kwv txhiaj rau nej mloog thiab na tab sis vim tsis txawj yom. Nej cov niam tais los yog cov viv ncaus txhua leej txhua tus leej twg ho txawj kwv txhiaj no los ho hais hais tuaj es ho comment tuaj rau kuv thiab ho hais tuaj hauv YouTube no es kom kuv ho xyaum thiab seb kuv puas txawj hais kwv txhiaj yam nej na. Nyob rau tom no ces lawv cov qhua tsev tom no na ces lawv tseem yuav muag na, tshuav lub no lawm xwb na. Tshuav lub no uas lawv tseem tsis tau tau muag. Ho leej no rau nrad ces saib na, lub tiaj tiaj tom no na yom, lub tiaj tiaj tom no mus rau nram lawv lub tsev ntsuab ces lawv twb yuav tag lawm na, peb tswv yuav nkaus na. Uas ob hnub ib lawv qhov nroj tau ces yog 1 mev ko nws yog 10 triệu xwb, tab sis ob hnub no ces 1 mev nws xws li yog 12 triệu lawm na. Wb ces ntuj los los nag ces wb nyob lub niag tsev thaiv ntaub pem no mas xob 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 nag mas tsis tau zoo pw kiag no thiab mas cua tuaj plhaw plhaw mas ua rau yus mas tsis tau dab ntub mas ua hauj lwm mas tsaug zog nris xwb na. Ntawm no ces muaj ib tsob nyuj mis. Tsob no na, tsob no ces yog nyuj mis na, ob peb hnub ces lawv muab de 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 noj twb yuav tas thiab. Tau los nyob lwm xab niaj lwm xyoo ces haj yam tau nrog lawv noj thiab. Ob hnub tes ntuj los los nag ces wb ces ntshe tsis pom qab ua tsev li lauj, nyob tham lus ua si saum huab saum cua saum YouTube no nrog cov phooj ywg txhua leej txhua tus xwb. Tau ob hnub no ces uas thaum kuv tuaj pib ua na yom, ces lawv cov teb qos ntoo ces lawv tsis tau sua na. Ho tsis tas li ntawd los lawv cov liaj los tseem daj daj me me xwb. Ob hnub no ces lawv cov liaj twb ntsuab xiab li no lawm xwb. Uas twb loj loj lawm na, cov nplej liaj na, kuj zoo kawg nkaus li na. Saib na, wb lub tsev ces me me kawg li na, tab sis mas twb yog wb peem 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 thiab thiaj tau li no na. Uas yog ib leeg ces kuv poj niam tov xob zeb rau kuv ces kuv kam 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 tes xi mas twb muab kuv ob txhais tes noj yuav to mob mob xwb. Kuv poj niam ces tsis tshua xab npais thiab ces ntsoog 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 li daum raug xub xwb lawm. Tham ntsis seb koj niam, uas wb ua vaj ua tsev no seb nws ho zoo li cas thiab, ua cas ho kho siab luaj yog ua cas. Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg saib txhua leej txhua tus yom. Wb tuaj ua wb lub tsev no ces, tuaj pib ua wb lub tsev no ces kuv yeej tsis tshua xis neej. Yog tias yuav pw kiag no ces nws kuj tsis tshua tau pw thiab, tab sis kuv pheej tsis xis neej, pheej hnoos pheej hnoos li ces kuv kuj tsis muaj zog pab kuv tus txiv tsev thiab na, ces kuj yog pab me ntsis tej nyuag hauj lwm dog dig no xwb os. Qhov tseem ceeb ces yeej yog kuv tus txiv tsev ua ntau xwb, yog li ko ces wb kuj ua tau ntev tshaj plaws lawm na. Wb muab yees yees rau nej saib los nej ho txhob xav li cas thiab. Tsis paub mus ua qhov twg ces niaj hnub nyob qhov no muab yees mus yees los qhov qub rau nej saib xwb. Cov lub tsev thiab na, los yog cov ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus yom. Yog li no ces hnub no ces los los nag thiab no no kawg nkaus li na. Ces kuv yuav muab tham thiab muab yees coj los xaus li no. Ho thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov phooj ywg, cov txheeb cov ze txhua leej txhua tus pom los yuav nrog txhawb nqa wb thiab. Wb lub neej ces txom txom nyem li na, tab sis mas vim yog yus lub ncauj yuav noj lub plab los tshaib tshaib ces yuav tau khwv. Nyob tim qub zej qub zos ces tsis muaj liaj teb na, ces Peb thiaj li los nrhiav liaj nrhiav qua tsev nyob rau teb chaws ntawm no. Cov niam cov txiv cov phooj ywg cov txheeb ze leej twg ho tuaj dhau kev no ces yog hnub twg wb ho ua tau vaj tau tsev ces ho los saib ib pliag los ho ib khob dej noj ib pluag mov qhuav xwb los wb kuj zoo siab kawg nkaus li na.